ایشون یه آقای ژولیده‌ای هستن. متاسفانه مادرشون بهشون رسیدگی مناسب نکردن. بله همطور که میبینید امروز قراره برن حموم. دعوتن آرایشگاه پتلوکس، خاله سپیده عزیز این ژولیده ما رو دوباره تبدیل کنه به آقای زرگفایل. شما صحبتی ندارین آقای ژولیده؟ دماغ تکون میدی برا من؟ Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I find a ژولیده رو ببریم آرایشگاه پتلوکس، لوکسش کنیم و برگردیم. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my